obwe county tindi against igonge chiri no murayoro igonge chiri n'abarayi baisaransi bareme aba MCA bagwaka chinkobi babimenyete no mugavana bakorara nere getandeke mo baboka nere getandeke mo batari konyara kumuborira iswari batari konyara kubori igoro ya magendero batari kubanyara kubori igoro ya kindi gyonsi muno mu MCA choro agire chingwere ne chikora nabantu matuka magega igona rocho mu MCA yomo let me give a free information igona rocho mu MCA ogesusu umugaba noko gendoro goteba nga gamwete chimilioni 10 abekira Mario Ganyagitari ingakanga agatika ngabona atagete gukora for God is sake onye tindi ni gudamu sinaye naende no akire chikura munanje ngakira onye kino mugabana inkinda akoere chibesa koboko inkinda akorendera magendero obwatira namo nori ogwakire chikura inkinda achira asa abantu bagokire chikura ngijo gosaririeta MCO yaga imukapaki akatena agateba nje tinga iri besa tinga iri milioni 10 tinga iri besa ende naro na chira yite kuborie kagera bona kanga inki eko gereki eko torokia side shows omonto naro tagete koero kakobomu ya gochi asa abantu bande wetania no monto nero chore kurwa sesemiri. Why am I saying this? Ekero to teba nga Mario ga burnya gitari genda ke diare choro magana roro ekero ngo teba nga Mario go teyo giumbu go genda giumburi gere roro ekerongo tebanga Mario go teyo yabo go yandorige ryororo ekerongo tebanga kitutu centro wodi gitikia barogi Mario go teyo go gendor bantu ne intuto ko bogori twarusio ekerongo genda nyanjwa getemba ko nyora Mario go teyo amagano yo korosi ko beka couples enega asiegendreta ya world bank to ayo chibesa chibana to cover entitled to 13 facilities so dotika mangana side so sigendonge achiri noborai abantu bebisete bago korre biashara karata nechibesa to gwaka na revenue nataka kutangaza ntori ko chikogendera gwaka na revenue onye ntori ko chikogendera wakorwa magendero kurubono mpaka chikura chiyako governor tigakora mirimo yawe no mugavana mu MCA akora mirimo yawe no mu MCA mu MP akora gasi yawe no mu MP naroche aba governor ba prem aba senator nga ega bakoenda babagiriri sana ngango teba turi muna togo cha twabaji besa onye ko manyite no korte gasi yao perfect inki okurwera chibesa chiko mondo takogirira inki toko koera chibesa cheito intutu aka na revenue kwa genda kwachi waka na bantu ngamba basa kukugirira who is footing who ingo ogotesa oyonde ningo ogochanda oyonde chibesa ni chiango chigosira abangina baria bako gurubo sio bamo batengi gubaki wobariri tukurigi mass streets bamanyanga chibesa chini chiabo abantu bako genda baba chibesa ngwane regoro ya amabere aritari magendero amabere irine campaign ekokorerwa ne chibesa cyaba kanie bango why chombere ngo tugeto ko torendera amabere I know tugete chomba ko torendera amabere. That's my question. E factory erigeta abana baito bakorosie mabere mbarenga abana baito barikira se factory akorosie mabere yamanya kweru abana baito twachikuri abaibori mbarenga bakora se factory yo korosie mabere kwamanya kutuburia mabere kwatarendera abana baito bachikunywa amabere aya naye company yango mbantu kibakorosie mabere aya abana baito bagocha kunywa banya gitari kibagopima mabere aya abana baito bacha kunywa ngajya mabere aya kurwa factory kiye kurukwa erieta riye kurukwa ya mabere riri inkyo ko onya mabere kara ya abana inkyo ko bugurira mabere onya kara ya abana uri ke erieta riao rie company yao gose rie oboeto gia ose nikireme yao otorendere ingoyo to korera ebiasara bya mabere so abaibori baite batugete chombe mabere abo tabwa di factory asa koirwa abaibori baite batugete chombe mbabuga di factory asa mabere bago kama baira baji bapima batwanyora agera abana bakana school fees inkyo ko tonere school fees omanya ko to mabere ari kirere tariao di swari ndiyo mweri bono mburi egere amagendero to kuburi na araya inga ye paseri ya chiete eye yechoreti woro turu nga ye paseri ya ruete ekagenda itakaniriti abana bachagire goseri kubari isiko bono to baroche mogendero to teibono ngo torendera mana mabere
epaseri ng'ayi omwana okoewa epaseri agwaka ekura ng'aki togokora tumanye ng'a omwana oyo ngwakare ekura omwana okoewa epaseri nkebande kiabwate akoboriwu ng'abwate ekura amanye atorokia ase agwaka amanye gocha koewa epaseri. This side shows tiga eserikali ya county emanye ng'anto nyirigerereti na maiso tigetige kwebisa ase amang'ana ya leadership ya national government tigekorera abanto baite emeremo aba MCA bakore emeremo na abachumbe bakore emeremo yabo. Yes.